¿Tú me amarías si yo no hubiese nacido? Diablo, qué difícil me la pusiste. Qué difícil me la puso, diablo. ¿Mm? Yo no sabría lo que es el amor. Me pasaría el resto de mis días vagando por el mundo triste, solo, vacío, tratando de imaginarme cómo fuese mi vida si conociera el amor. So, no me amarías, es lo que tú estás diciendo. Sí, sí te amaría si no hubieses nacido. Qué mentiroso tú eres.